Velkomin í föstudagsþáttinn og enn fjórum. Aðventan, fullum gangi, en allir bara svolítið slakir að það ekki að njóta. Við ætlum að byrja á því að heyra aðventumarkað í Hlíðabæ og þær eru komnar til mín, Sigrún og Kristín, velkomnar. Takk fyrir. Þið getið bara ekki hætt. Nei. Ný búnar með markað og það var bara að slá í annan. Þetta svo gaman. Já. Tímir líður bara svo fljótt líka. Já, og það kannski svolítið síðan, síðasti markaður var. Já. Hann var í september, það var haustmarkaður. Það var í september. Og þá bara varð mikil eftirspurn eftir aðventumarkaði. Já. Það fólk langar svolítið þannig stemmingu. Já. Og við ákvæmum að slá til. Er þetta sama fólkið eða er það að fá einhverja nýja að eða? Nei, nú eru komin nýjir líka. Það eru komin nýjir. Einhverju sömu, en svo er þetta líka bara nýtt fólk. Og er þá svona áherslan á eitthvað jólatengt eða bara eitthvað í gjafapakkana? Eða? Já, við reynum nú aðeins að stíla inn á jólin og hleypa fólki að sem eru með þannig vörur. En annars er þetta mjög fjölbreytt. Já, þeir eru með handverk og... Handverk, og hönnun og allt sem ætilegt eða hvað, eitthvað beint frá bíli. Já, beint frá bíli. Beint frá þremur bílum, meira sig að, þannig að það svolítið gaman að því. Já. Er það eitthvað og sem að fólk getur veslað í jólamattinn eða? Já, meðan annars. Og kökubasarinn. Og svo eru kökubasar, sikkurt félagi, sikkurt daginn með, og það eru svona góðgerðar kökubasar. Er það hvern félagi eða? Það er Lionsklúburinn Ylva og svo er það kirkjukór Möðruvallaklausturskirkju sem að þú þekki nú betur til en ég já. Þar. Já, syngur í honum. Ég syngi í honum. Já, já, já. Þau verða með basar á sunnudeginu. Já, já, já. Þetta er sem sagt í Hlíðabæ núna helgina, sem sagt á morgun og hinn frá 11 til 17. 11 til 17. Og þið eru ekkert að baki dottnar, þið byrjuðið það ekki á Sigluvík. Sigluvík, jú. Og svo eru það Hlíðabær, eru þið hugsa um einhverja fleiri staði sem ætlaði að taka yfir það? Nei, ég held nú ekki. Þetta útgáfugleðin í Sigluvík heimi á mér, hún er held ég komin til að vera. Já, hún er ekkert að færa sig. Hún er ekkert að færa sig og Hlíðabæðamarkaðurinn varð og markaðarnir urðu til út af því að það komist ekki allir að þar. Þannig að svo er þetta bara, við erum að bara svara eftirspurn. Og bara gaman að því að þetta er virkilega sko þarft fyrir þessi litlu sprotafyrirtæki og smá hönnuði sem eru svona byrja að koma svo á framfæri að hafa einhvern svona vettvang. Og kannski svolítið einir út í hotni, þarna komið þið saman og hveti hvert annað og svona verður til einhver svona samstaða. Og svo streymir fólk að og vill versla og upplifa þannig. Bara mjög skemmtilegt. Já. Og við leggjum svolítið upp úr því að hafa þetta svolítið, þú veist, svona klassa, hafa þetta þannig að fólki líði vel, sjáu að það búið að undirbúið þetta vel og það gæða vara þarna á boðstólnum, alveg virkilega þetta er sem bæði grafískir hönnuð með sína fallegu og nytjamuni og allt það, svo er þetta þarna listafólk að mála myndir, það eru konur árita bækur og það eru hérna alls konar pappír, kort, jólakort, tækifærskort, ýmislegt þannig og svo þá maturinn og kökurnar, þannig að þetta er mjög fjölbreytt og svona allir rétt að finna eitthvað sem er við þeirra hæfi. Og Hlíðabær hendar ykkur bara vel eða ekki, það er mjög vel. Rúmt ykkur og næg bílastæði. Já. Þetta er flott húsnæði fyrir svona markaði og svona sýningar, þetta er mikil sýning. Sko. Já, já, allir upplifun að koma. Já, eftir að heimsækja ykkur, það er alltaf svo mikið að gera saman tíma. Nóg að gera. Svo ert þú með hérna, Kristín, þessar orðaperlur, það er eitthvað sem þú hefur búið til. Bjóð þeir að draga hérna. Á ég draga hérna? Já, dragu þeir bara. Á ég draga bara eina á bókunum? Ég skal lesa hana fyrir þig. Það draga hérna eitt sumarlegt blóm. Þeir eru gullkorna spjöldin orðaperlur til þín. Já. Líkt og kærkomni geislar sólar, fá harðasta hjarn til að glitra, vekur þú vonir og bræðir hjörtu með tilvistinni einni saman. Ó, takk fyrir. Óskuberða fallið, þetta er gott í kroppi mæntanlega fyrir alla. Þetta er voða gott. Þessi kort þarna. Þetta er til dæmis þarna, já, og dagatullin og hérna, tækifæriskortin og allt. Þau byggja öll á annars vegar myndunum mínum, ljósmyndunum og hins vegar á þessum orðaperlum. Sem að þú semur. Já, sem að ég sem. Takk kærlega fyrir að koma og segja mig frá aðventumarkaðnum í Hlíðabæ og bara gangi ykkur vel helgina. Takk fyrir. Velkomin. Takk.